Tangkhul Church Hyderabad Pastor Quarter li welcome sādalei. Atungpa china Pastor Quarter nei, kala social work masāranglakhawui view nei. Hina social work sākahaiwui thili, hi ot sāphok kahainei, Ojā Sony, Church Secretary nei. Hi Ojā Fanso, Church wui accountant. Ojā Sony eina Ojā Fansona iwui kitchen garden, Pastor Quarter wui kitchen garden hi sāmathā ngachonda khalei. Mai sātik neo sese. Ani hi active sālāk kahaiya kathāna khaninei. Thāda ot kasālila, yarui rinlila, mareklāk kahai yarsho khaninei. Hi nao hi sāmathāda khaleinei. Apamva kateonao mangai kha, hanthot thap matik kacha lingsang khavai khangarān sādalei. Ojā Sony hi ngalā makhuirangai. Ojā Fanso hi ngalā khuihailaga, nao khani, naongalāva khani, apreiva leidalei. Ojā Sony hi single life eina okthuidalei. Aman saklāk kahaiya yaronao akhanei, tamkhui kahaiya yaronaonei. Hi pastor nei. Hi sāmathā kuphailaga ngalāngda, hanthot thapbing chi lingsang ngalāng haoki jinei. Hi lingsangphok haira, kasā thei naishai khavai, kakhapa shi chi. Hilila arong akha lingsangda khaleinei. Ngasāmda khaleinei. Iwui omrok hi ina April last week li thukkasangnei, athā eina khuilaga direct het khuilaga kharing eina ngalāngda flower pot akhali thuksanghailaga lingmarongda khaleinei. Tangkhul Church Hyderabad Pastor Quarter li omrok arong arui arui hi 20 khalāngda khardalei. Mathālāk eina khardalei. Athei matheilapai kajiwui shitkasang leiya. Awan wanphok haira. Kaikhava hina barbecue sāshai khavainei. Hi hilila hanyur jat jat lingsanghaidalei, ginger, arui ngayungna, chieina ingdem, chieina shomri. Ngayungna hi former pastor, Pastor Nathaniel na lingsanghaisaiya. Namri hila anala lingsanghai kasānei. Hi balcony nei. Hi pastor quarter, Pastor Shi family wui bedroom nei. Aruirui Pastor Shi family hili pidalei. Hiva hi Ethel, Pastor Shinao kakhane. Hilila ina amrok lingsanghaidalei. Hiwui hila mathālāk eina shokdalei. Awan wan kida sāser haira. Amrok hi mathānādalei. Hina bathroom, restroom. Hi restroom prata. Arui hi kitchen li zangki jinei. Hina kitchen nei. Kitchen la thāda mashālāka. Teolāk machimanei. balcony kateoteonao eina balcony la mati zangda lei, mati leiya. Laga ishimangna shichinda lei. Hila balcony akhana, ishina ot haivaida lei. Arui hina common room. Almirah, talent. Hina common room na. Common room la thāda teolāk machimana. Mashālāka. Restroom, bathroom, toilet, bathroom khanina. Fridge, aruiwui fridge chi katharna. Church na kathar losangmiya. Chi hila balcony kateonao. Kashan chon phuikhavai sāda lei ma. Okay, hina bedroom akhapa. Bedroom la khanina. Hi aruirui the storeroom wui mong eina mix up sālaga haida lei. Church wui electronics, kala ina thāda lairik pākhavai. Kachangkhatta hi thāda sāmathālaga lockdown hi kuphaikha gas wui vang sāmira. Khami makharābingli hili pingasakra. Cooler hi lockdown alungthungli alokakhuina. Oh, hi pastor quarter ko. Pastor shi family phazāda lei. Pastor va camera kapzatda khaleina. Hi vakwui pā china Itiel, alungthung pāna Yunya. Hi Chambra arongna, Chambra arong hi Tangkhul Katamnao Long, Hyderabad wui President Mr. R. Ringshim Aziamana pastor li khamina. Chieina ina date 7 July 2020 thang pastor quarter wui yāmguili ina lingsang kahaina. Kala athei tharā horzakta matheida khaleina. Kala papaya arong hi Ojā Fansona church wui accountant na awui memory sālaga rālingkasangna. Hibing hi khaimaithei arongna. Khaimaithei arongna, ringni kathini kala matheimana. Kayanghang tarākha thuksanghai lei. Indian arong, Indian arong kathum mati ina lingsanghaida lei. Omrokla hilila mathālāk eina shokphok haira. Hibing hi linglaga masangranga. Mathālāk eina shokda lei. Hi khiwui athei horlāk kala matheithura, kashak kālaga athei kateoteonao eina marble thāda matheilaga kasā theinai shai. Hina curry leaf. Chi pa hi thini ka ringni kala matheithura hi. Hina curry leaf na. Hiwui alungli hanyur tarākha lingsang kahaina. Chi kakhā pa shi. Kasā theinai shai kapai. Okay. Ai, hilila ina ngayungnala linghailaga shokphok haira. Chi ngayungna sera. Hi shongfana, main road na, shongfa ayarli ina yongchak lingsang kahai chi mathālāk eina kharshok haira, mathālāk eina kharshok mamangda lei. Iwui tenure makupranglaga shokmatheilapai kajiwui shitkasang kachān leidalei. Okay, hi achiwui COVID-19 lockdown atamli ina lingsangser kahaina. Oh, chi hi ngayungna, yongchak. Hiwui yongchak hi khangateiya. Ngaraichaiakha ayur, ana kateokha teomeidalei, arongla, atheila, teokha teomeidalei. Iramshongwui eina khangateiya. Ishi pāvanala awui sharuk khuilākra da. Tomato, lady's finger, or khi mamei khala, celery kathā lingsangdalei. Yāmguiva kateonaona kha, matik kachā lingsanghaina, naoda kharshok kahai thili ina chitheinaoga. Ningshilāk haira, hina kuphaira.